thilha thusim khat ana ngaikhom kit utin. Tun, seitam louvin thusim a chun lenglut paipai taute. Keiho hi kakhosung uva hi kahung kichonlut khat u, lhani lhathum bep bou hina lai ahi. Hiche lai chun in kakisah uvin, kakisah chai phat uvin, thil ho chu kakilah lut uvin, ka in lut uva kon chun. Ahinla, chu nikho a chu, ka in lut uva kona kathil keu ho chu kahin poh jou lou phat uvin, ajing in, kanu le kapa hin kei koma, Boi, nang in ana nga in lang, napa toh keini in langa thil lah a kache hon ding ahi, thil keu lah a kache hon ding ahi. Napi jong chu adammo e tiuvin, tun lha kahung geh maithei ahi, kahung geh maithei hon ahi, nang nachangin phateten na um in atin. Eivailhah in kei jong kanu komin, Henge henu, gache hon in lang, hinla, tuni lha hung geh hon jong chun jing teng vang hung kile go teitei hon u katin kasei in ahile, kanu le kapa chun, Henge, henge, atin ache hon tan ahi. Kei jong, hiche nikho chu kachangin ka um in, bol thei thei kabol in, in ho chu kahe theng in, kahe theng jou phat in, bu le me ho kakihon in, matah in kachanga um kahi jeh in, an ho kakineh doh in, ka in uva chun phone kave in ka um tan ahi. Kei ka umna room, ka room chu ahile common room toh kimat ahin. Common room chun bang khat nin bou ikhen hon ahin, hiche bang a chun kot khat aum in, hiche kot na chu ilutna le kei room hitan ahi. Kei jong kotpi lang kakha in, ka room langin kahung lut in, common room chu light kavah in, kei room light kathat in, tichun phone lupna chunga chun katouvin kave in ahile, kati hung sa val in, kati ul hung kai pan tan ahi. Hitia kati ul hung kai pat phat na chun kei jong asa val e katin, themkhat adap dom le kati a, window chu kaga hong in, hitichun kahin dalha in lupna chung chun kahung kaldoh kit in phone chu kave kit tan ahi. Kakijam in phone chu kave ve in ahile, hetman lou kah in phone chu thatman louvin kana imu lhu tan ahi. Tia nomtah a ka imut jing lai chun, ipi bang khat ging khat in, "Tang!" atin. Hiche ahung ging ging a chun kei jong kaking val in kahung khangdoh in ahi. Kahung khangdoh a, kavet le le a le, imacha kamu lou phat chun, ga imut lhah ding kati a le, kot lang chu, kot hung kikiu tan. Kei jong, khosung mi, vengsung mi, kholai lenga hung go ahinte katin. Pung chu kave in ahile, pung 1 lang ahitan, kei jong kalungdong in, iti pung 1 lang ta a, koi tu ta a, katin. Kalung a chun kagel in hinla, kakho u chu koima kamo imut vah ji lou jeh u chun, kholai lenga hung go uve hinte tin, kachen, kotpi lang chu kot kaga hong tan ahi. Kot kaga hong in, koi ham tia kave in, kave le le in ahile, koima vang ana um kit pon. Hijeh chun kalungdong in kot chu kakha loi chel in, ka room lang chu kahin jon kit go tan ahi. Hitia ka room lang kahin jon a, kahung jing lai chun, kanung langa mi khat in eihin jui bang khun kahen. Kakihei in, kave in ahile, koima kamu kit pon. Kama kihei a, ka room lang chu hin jot ding kati a, kakeng, kal khat kal ni kahin se kit na le, eihin jui kit bang khun kahen. Kakihei in kave kit in ahile, aum kit pon. Hinla, tuchung pa vang, kamasang langa kahung kihei doh a, ahile, kamasang laitah chu a, dressing table a, phatbeh lentah kitung a chun, kalim kakimu in, kidang tah chun, kalim nunga chun, mi avom letlut khat kanunga adin chu kamun, phatah a kavet na le hiche mi chu alu umlou, vom letlut khat ana hitan. Kei jong kati ja val in, kanung ho chu chu apan chun ahung ja seisu pan tan. Kei jong kakihei le in kave in ahile aum kit pon. Kahung kihei le a phatbeh langa kalim chu kavet na le ana um kit jin. Hiti jeh chun kei jong kakicha val in, kahung lhailut loi chel in ka room lang chun, kot chu kakha loi chel in ka room toh, hiche a common room kikah a bang um a ka kot chu kakha loi chel in, lupna chung chu iti kah a kahung gei ham jong kahepon, kakichat val jeh chun lupna chung chu kahung gei pai tan ahi. Lupna chung kahung gei gei a chun ka phone chu achamcham in ahung chat in ahung choh thethu pan tan. Kong kaga ve in ahile, Ka phone chu acham cham a chun achom chom hung kilha le le in. Hiti chun kidang tah in ka phone a kon a chun thilha film ho khu, thilha video ho khu, kichat um tah ho khu hung kilha doh tan. Ka phone a kon a chun injo langa phal bep a ka mu alu umlou thilha chu ahung um tan ahi. Kong kati jeh vang ka phone chu ka meh lih loi chel in, amai chu tol lang ka ngatsah in, tichun ka lupna chung chun ka koi tan ahi. Amai lang kimu louna ding chun tichun akhup lang ka koi tan ahi ka phone chu. Kei jong kicha sasa, kangkal ho chu hoi ten ka kijip tuh in, ka thal lang in ka imu in ahile ka kangkal chunga khun common room a light ka vah ho chu, avah chu, avang a kon in ahung lut in, hiche common room a light vah, avang a kon a hung lut na kon a chun ka kangkal chunga injo langa ka mu thilha alu umlou ana beh chu ka mu tan. Kong ka kingval in, peng ding kati le ka peng doh jou tapon. Din doh a, jam mang ding kati a hijongle ka tahsa chu kituh chah bang khun aum in ima jong chu ka bol thei tapon ahi. Kei jong bol ding heta louvin, mit ka sin a hijongle ka sin thei kit pon. Hiti chun ka nop ka da bim in, thilha alu umlou chu ka kivet topi tan ahi. Chomkhat hitia ka vet jou nung chun ahung mang tan ahi. Hitia ama ahung mang mang phat chomkhat jou chun ka window chu tang atin ahung kikha in, chomkhat phat in Dela in ahung kihong doh kit in, bang toh chun Dela in kijep to in, hiti chun window chu bang toh chun akijep to in, Dela alen khatvei le akikha in, khatvei le akihong in, ahung kihon teng le ol jong, ol kihon kit lou. Dela a hung kihong a, bang a pohsat a kijep gin ho khu ngaingam san san jong hipon, hiti chun aka leh leh in ka window chu ahung um pan in, khatvei le kihong in, khatvei le ahung kikha in, khatvei le kihong in, ti chun ahung um pan tan ahi. Khatvei achai chai na ding in Dela in ka window chu ahung kikha tan ahi. Tia window Dela a ahung kikha kha jou, phat chomkhat jou chun ahung thip dom in, phat chomkhat jou in ka kom ka vel, ka lupna kom vel lah ho chu mi khat in, keng khonung khat in ahin vel le le bang khun ka he in ahi. Kong ka kihe le le in, ka ve le le in ahile, ka mai koh lai ten hiche alu umlou thilha chu ahung kilah tan ahi. Kong ka kingval in, bol ding helou in, ti chun lupna chung chun ka um in, jam doh ding kati jongle ka lupna chu hiche thilha alu umlou chun avel le le jin chun ka jam doh thei tapon ahi. Kong pon chu ka kikhu khum in ahile acham in ahung kiloi doh kit jin. Ti chun ka keinop le da bit min, pon chu ka kiho doh tei tei ding in aum tan ahi. Chomkhat jou hin window chu jasat in ahung kihong kit in, bang jepna, bang chu pohsat in ahung kijepna kit tan ahi, window ahung kihon gin chu. Tia window jasat na ahung kihon a, bang kijepna ahin nei chu, ahung kinei chu kong ka jah phat in ka window lang chu ka ve in ahile, ka window a kon chun numei khat ahung lut in ahi. Kong lungdong tah in ka ve in ahi. Ajeh chu ka window chu thih kikai ahin, koima ga lutna thei jong hipon ahi. Ama chun, hiche numei ka window a hung lut nu chun, taka vom, sangkhol vom kichen, asam chu sao in, hinlah amai vang chu ka mu thei pon ahi. Window a kon chun ahung kithol lut in, iti hung lut na ham jong ka he pon, akah thih kikah neocha cha ho a kon chun lu ahin thun lut in, ti chun tahsa ho jong aban ban in ahung thun lut in, hoitah in ka window a kon chun ahung lut doh tan. Ka window pang chun ading in, ei nung ngat tan ahi. Kong mitlha lel in ka ve in ahile, hiche numei nu chu kei lang ahin ngan ahung kihei in ahile, he ka den, mit na mu dinga jong tijat um tah, amai chu tel deh duh jeng, amit amai se deh duh jeng, amit amai a thisan kai deh duh jeng, ateng le amai gu ho, ana, amai gu ho, ana kui gu ho, a ipi pi gu ho, atahsa a, amit amai a um thil jouse chu thisan adimset in, mit na mu dingin jong tijat um tah mel chu ahin pu tan ahile, kong ka tija val in ka peng in ahile, ka thimil pai pai tan ahi. Phat chomkhat jou phat in, Kahung khangdoh in ahile, kalupna koma chun khosung vengsung mite ana dimset uvin, kanu kapa jong ana um tan, pung kave in ahile pung 9 lang ana hitan ahi. Kei jong, iti henu chulai nana dimset ham tin, kanu chu lungdong tah in kadong in ahile, khomi hon hitia hiti tin na um e ti thu ahin pe uva, keini jong ti thu chu kajah jah hon a in lang kahung lhailut hon pai jeng ahi tin, tichun kanu le kapa chun ahin seipeh tan ahi. Khomi ho lah a mi khat chun hiti hin ahin sei in ahi. Jan pung 2, pung 3 lang hin, apung chet vang chu kahe tapon, hinlah pung 3, pung 3 makhai lang, pung 2 kikah, pung 2 apat pung 3 makhai kikah lang hi hinte tin, hiche lai chun na eu gin, na pen gin kahin jah in, kahung thoudoh in, kahin ve in ahile, na room chu light kithat in, mi khat ava lele kamu in ahi. Kei jong kaginmo jeh in chun khomi ho mi themkhat kahin kipui in kahung uvin ahile, na kot chu kot in nakikam in, iti lut ding kati vang kalut thei mong mong pouvin, hinlah na window lang chu kavet uva ahile, window vang chu kot in nakihong in, window a kona chu kahin ve uva ahile, nang chu lupna a khohelouva hitia nana imut chu kahin mu uvin, keihon jong kot chu hon ding kati uva, iti kahon got uva chun kahon thei tapon, hiche jeh chun thing kagalah uvin, kalhai chen chen uvin, window a chun kahin phi lut uvin, in mun jouse chu thing kahin phi khum uvin, kot chu kahong uvin ahile, hichea chun baithalet in kahin hongdoh uvin, insunga kahung lut leu nang khohelouva vot lheh lhu a lupna chunga nana imut chu kamu uvin, hichea chu inkote thu kapeh uva, kajen uva, phat chomkhat jou phat na nung khahdoh ahi tin, tichun kakhomi ho mi khat in kakom in ahin sei in ahi. Kei jong hiche ahin sei phat in chun kahung kingdon in, janlhah kathilto ho jouse chu kahin geldoh in, kei jong kakhomi ho kom in kaseipeh in, alu umlou thilha kamu chule ka window o khatvei le kikha a, khatvei le kihon a, hitia polah lah a, khatvei le kihon a, khatvei le kikha ho, hiche ho thu chu kaseipeh in ahile, kakhomi ho alah a upa deu khat in, Boi, tukal jan ni mut teng kot window ho nakha hinam tin, phaten ve chen jin lang, hoitah in kot ho window ho hi khah tup jin, ajeh chu hiche lai hi thilha hatna mun ahin, hiche ikhogal lang uva khu pat lah khat ma ahin, hiche lai khu thilha ho chenna ahin, hinlah nang window ho kot ho hoitah in kikha tup ma ahile vang ima nalo lou ding ahin, window ho ahiloule kot ho vang honsa ni mutna ahile vang chu nasuhboi diu ahi. Keiho jong kahung uva, kotpi lang kikam a, window lang kahon jitna chu kalungdong uva, kot chu kahin hondoh u ahi, ati. Aban teng window khah jin lang, kot ho jong hoiten khah jin lang imu in eitipeh in ahi. Aumdan chu, hiche khosunga chu kei chu ahung lut thah, lha ni lha thum bep um kahi jeh in chu, khosung chu achen chai a kana het lou. Jana katihsah e, kati a, phone kavet pet na, katihsah jeh a window kagahon chu, khah louva kana imut paipai chu ahitan ahi. Hiche window chu kahon jin, thilhan eilhem in, gentheina nasatah in katoh in ahi. Hijeh chun nang jong ni mut ding teng, kot ahiloule window nakha ham, ahiloule nakha lou ham phaten vepha in lang, hoitah in imun. Thusim akichai tai. Thusim hi naphat tamtah nin kaidoh a, thusim hi apatna pat chaina gei nin ngaipi jeh in nachung kipa thu kahin sei in, chutile nangai lou, chule kei jong kabol lou aum theina dingin subscribe, like, share nin bolpeh in, thusim adang dang, thilha thusim hen lang, thusim dang dang, et cetera nei tahtah kahin bol be theina dingin jong nin kithopi in lang, like, share, subscribe nin bolpeh jing in tia nei nga kum tau hi, kakipah e. Thusim ban nga kitau te. Bye bye.